Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Виҫӗ куна тӑсӑлнӑ сасӑлав вӗҫленчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче ултӑ парти. Хупӑ тӑрӑх мӗнле йывӑҫ пулнине пӗлеҫҫӗ. Вутӑ ҫурма ӑста. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче вӑрманҫӑсен кунне паллӑ турӗҫ. Халӑхӑн историйӗ, хальхи пурнӑҫ, культура ҫаксем Праски Витти ӗҫӗсенче палӑраҫҫӗ. Унӑн икҫӗраллӑ картинипе йӗркеленӗ курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Кӑларӑма хурлӑхлӑ хыпартан пуҫлатпӑр. Паян авӑн уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Пермьри патшалӑх университетӗнче каччӑ пӑшалпа пеме пуҫланӑ. Синкерлӗ лару-тӑру авӑрӗнче ултӑ ҫамрӑкӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 28 ҫын суранланнӑ. Иртен ҫӳрекен палӑртнӑ тӑрӑх, хӑйсен пурнӑҫне ҫӑлас тесе ҫамрӑксем иккӗмӗш хутран чӳречерен сикнӗ. Вырӑна ҫитнӗ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗ пӑшалпа перекене амантнӑ. Халӗ вӑл сыватмӑшра. Пермь хулинче авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗ хурлӑхпа асӑну кунӗ. Олег Николаев Пермь хулинче ҫамрӑксен пурнӑҫӗ татӑлнӑ пирки хурланнине пӗлтерет. Халӗ урӑх хыпарсем патне куҫатпӑр. Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ вӗҫленчӗ. Паян Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссийӗ пирвайхи пӗтӗмлетӳсем турӗ. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗнче политика партийӗсен йышӗ унччен тӑваттӑ пулнӑ пулсассӑн халӗ ултта ҫитет. Ку ҫӗнӗлӗх кун пекки халиччен пулман. Сасӑлава суйлавҫӑсен 58 проценчӗ хутшӑннӑ. Хальхи суйлав кампанийӗ ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Суйлав ӗҫне пӑлхатса интернет уҫлӑхӗнче суя информаци сарас текенсем чылай пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев улталаса ҫӑхав саракансене ҫирӗп тӗрӗслемеллине каларӗ. Енчен те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртсан айӑплисем саккунпа килӗшӳллӗн явап тытӗҫ. Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртассинче Единая Россия партишӗн 35 тулли те 0,7 процент, КПРФшӑн 21 тулли те 32 процент сасӑланӑ. Справедливая Россия за правду партишӗн 15 тулли те 13 процент. ЛДПРшӑн 7 тулли те 0,5 процент, пенсионерсен партийӗшӗн 6 тулли те 95 процент, Новые люди партишӗн 5 тулли те 88 процент суйлавҫӑ хӑй сассине панӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думине суйланассипе те ҫак партисем малтисен ретӗнче. Пирӗн 22 пӗр мандатлӑ округсем пулнӑ. Ҫав 22 округран 20 мандат Единая Россия депутачӗсем илчӗҫ. Вунтӑмӗш пӗр мандатлӑ округра КПРФ представителӗ Ирина Алексеева ҫӗнтерчӗ. Тата 21-мӗш Винокуровский одномандатный округра, пӗр мандатлӑ округра Справедливая Россия кандидачӗ Сергей Семенов ҫӗнтерчӗ. Республика парламентӗнче «Новые люди» партирен чи ҫамрӑк депутат Ксения Семенова пулӗ. Вӑл 21 ҫулта. Раҫҫей Патшалӑх Думинче Чӑваш Енрен кам пуласси те паллӑ. Пӗр мандатлӑ округсенчен икӗ депутат пулӗ. 37-мӗш округпа пысӑк кӑтартусемпе Анатолий Игнатьевич Аксаков ҫӗнтерчӗ. Вӑтӑр саккӑрмӗш округпа Алла Леонида Салаева, вӑл Единая Россия парти представителӗсем. Калас пулать, икӗ округра та ҫивӗч кӗрешӳ пулаймарӗ пуль, мӗншӗн тесен Салаева та, Антон Игнатьевич Аксаков та кӑтартусем питӗ пысӑк. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ суйлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе тӗпрен авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллаштарать. Тепӗр эрнере вара Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышӗ пӗрремӗш сессие пуҫтарӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Авӑн уйӑхӗн 17 вунтӑххӑрмӗшӗсенче иртнӗ суйлава республикӑри сасӑлакансен 58 проценчӗ хутшӑннӑ. Ҫак кӑтартӑва сасӑлав вӗҫленнӗ хыҫҫӑн вырсарникун каҫхине халӑх сӑнавҫисен центрӗнче йӗркеленӗ пресс-конференцире Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтерчӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ку питӗ лайӑх кӑтарту тесе палӑртрӗ вӑл. Районсене илес пулсассӑн Елчӗксем сасӑлава уйрӑмах хастар хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Тӑвайсен, Патӑрьелсен, Шӑмӑршӑсен кӑтартӑвӗсем пысӑк. Республикӑри халӑх сӑнавҫисен центрӗнче виҫӗ кун хӗрӳ пулчӗ. Сасӑлав лапамӗсенчи лару-тӑрӑва тӳрремӗнех курма сӑнама май пулчӗ кунта. Суйлав участокӗсенче видеоӳкерчӗк кӑна мар, социаллӑ тетелсенчен тӗрлӗ хыпар-хӑнар та тӳрех кунта килсе тӑчӗ. 20 пин ытла тӗрлӗ информацие тӗрӗсленӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтра суйлав участокӗсенче те хӗрӳ ӗҫ пычӗ. Малтанах усӑ курман бюллетеньсене ятарлӑ пакетсене тултарса ҫыпӑҫтарса хучӗҫ. Унтан суйлавҫӑсен списокне тӗрӗслесен ещӗкри бюллетеньсене шутлама пуҫларӗҫ комисси пайташӗсем. Голосование в республике Республикӑра суйлав ӑнӑҫлӑ иртрӗ тесе хаклатӑп. Штатлӑ йӗркепе ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Халӑх сӑнавҫисен ушкӑнӗсем те пуҫаруллӑ пулчӗҫ. Социаллӑ тетелсенчен килекен хыпарсене уҫӑмлатма чӑнах та пирӗн юристсем хастар хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмӗшле цепь ҫавне калама пултаратӑп. Суйлавҫӑсем активно пыраҫҫӗ. Нумайӑн, лайӑх, вӑл питӗ кӑмӑллӑ тесе калатӑп эп. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ суйлавҫӑсене лайӑх условисем туса панӑ темелле. Вот перчаткӑсем параҫҫӗ, маскӑсем параҫҫӗ, кашнине ручка параҫҫӗ. Вӑл та питӗ паллӑ, мӗншӗн тесен паянхи кун коронавирус алхасать. Ну, пӗтӗмӗшле илсессӗн суйлав саккунпа пӑхса тӑнӑрах пырать. Пысӑк ун пек тӗрлӗрен пуснисем, саккуна пуснисем ҫуккӑ. Ӑна тӳрех каламалла. Пӗтӗм участоксенче веҫех йӗркеллӗ. Нимле тӗрӗсмарлӑхсам, йӗрке пӑснӑ япаласам ниҫта та эпир асӑрхамарӑмӑр. Выборы прошли достаточно сложно. Пирӗн партишӗн ку суйлав питӗ ҫӑмӑл мар иртрӗ. Мӗншӗн тесен Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн политика партинче пирӗн республика Пуҫлӑхӗ те тӑрать. Суйлавра тӗп вырӑнта авторитетлӑ ҫынсем пулмалла. Пирӗн тӗп тӗллев ҫӗнӗ ҫынсене ӳстересси. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫамрӑк, вӑйпитти ҫынсем кӗмелле. Вӗсем пире улӑштарӗҫ. Я считаю, выборы прошли неплохо. Суйлав лайӑх иртрӗ. Пирӗн парти ҫӗнӗ. Раҫҫей шайӗнче эпир пӗлтӗр ҫеҫ йӗркелентӗмӗр. Ҫавӑнпа суйлав кампанийӗ вӑхӑтӗнче ҫынсене пур енлӗн хамӑрӑн программӑпа паллаштарасси тӗпре пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр Чӑваш Енре эрне каяллах пуҫланнӑ. Хальлӗхе нумай хваттерлӗ 3000 ҫурта ӑшӑ ҫитнӗ. Республикӑри социаллӑ сферӑри 2000 яхӑн ҫуртра та паян хӑтлӑ. Ку енпе Елчӗксем хастар. Пӑла тӑрӑхӗнче пӗр объект та ӑшӑсӑр юлман. Анчах та лару-тӑру пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Элӗк, Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски районӗсенче, Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисенче кун пирки ӗмӗтленеҫҫӗ кӑна-ха. Ӑшӑ ыйтӑвне паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Красная зона, там у вас без отопления, 16 градусов. Люди лежат. При смерти еще им холодно. А вы тут нам сказки рассказываете. Вӑрнарти юмах паян кӑна пуҫланман. Вӑл 7-8 ҫул ӗнтӗ пырать. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен теплокомфорт организацин 18 миллион та 200 пин тенкӗ парӑм пухӑнса кайнӑ. Ытларахӑшӗ 2014-мӗш, 15-мӗш ҫулсенче йӗркеленнӗ. Сӑлтавӗ пӗр ҫын ӑшӑ паракан темиҫе предприятинче хуҫа пулнипе ҫыхӑннӑ. Укҫине тӗллевсӗр усӑ курнипе 2017-мӗш ҫулта уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл паянхи кунччен те вӗҫленмен. Кӑҫал кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн вӗсем ҫитес ҫул тӳлеҫҫӗ. Кашнинче ҫапла тӑваҫҫӗ. Парӑмӗ вара пӗр пус та катӑлмасть, тет Шупашкарти «Газпром» межрегионгаз пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Кияметдин Мифтахутдинов. Калинин ял тӑрӑхӗнче ӗҫлекен «Марта» пӗрлешӳ пӗр котельнӑй те хатӗрлемен. Сӑмахне мала тӑсать вӑл. Ку организаципе халӗ суд ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Вӑрнар район администраци пуҫлӑхне Андрей Тихонова ыйтӑва паянах татса памаллине хытарсах каларӗ. Ҫавнашкал лару-тӑру Вӑрнарта кӑна мар. Улатӑр хулин, сӑмахран, 150 миллион тенке яхӑн тӳлемелле. Ҫӗмӗрлен 123 миллион, Канаш 53 миллион тата ытти те. Чи нумай парӑм вара Чӑваш Ен тӗп хулинче – 1 миллиард та 190 миллион тенкӗ. Мӗнле парӑм пулсан та Олег Алексеевич кашни районпа хулана ӑшӑ пама ыйтрӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ӑшӑпа тивӗҫтермесен чирлекенсен хисепӗ татах та ӳсме пултарӗ. Ҫуртра 12 градус. Эмелсем туяниччен эпӗ ӑшӑшӑн ытларах тӳлеттӗмччӗ. Ҫемйипех чирлес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавнашкал ҫӑхавсем регион ӗҫне тимлекен центра купи-купипе килеҫҫӗ. Хваттерсенче, шкулсенче, ача сачӗсенче кӑвак ҫулӑм ҫукки нумай ҫынна пӑшӑрхантарать. Канмалли кунсенче кӑна ӑшӑпа тивӗҫтермен пирки 150 ытла ҫӑхав пирӗн центра килчӗ. Ытларах Шупашкар, Канаш тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ҫыраҫҫӗ. Килнӗ ҫӑхавсене центр ӗҫченӗсем администрацисене яраҫҫӗ. Хальлӗхе хурав килменнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче ӑшӑ тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчех пуҫланнӑ. Шупашкарти нумай хваттер ҫуртсене ӑшӑ ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах та 14 ҫуртра халӗ те сивӗ пулнипе шӑл шаккаса лараҫҫӗ. Вӗсенчен тӑхӑр ҫурчӗ хула варринче вырнаҫнӑ. Энгельс урамӗнчи 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртсем те ҫак шутра. Шупашкарти шкулсемпе ача сачӗсене, сыватмӑшсемпе спорт объекчӗсене вара ӑшӑ ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев, Сергей Емельянов. Ҫӑкӑр хакӗ пирӗн республикӑра ытти регионпа танлаштарсан самай пӗчӗкрех. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир ку енпе виҫҫӗмӗш вырӑнта. Малашне мӗнлерех пулӗ ҫӑкӑр хакӗ? Ҫакна ҫӑнӑх хӑвартакансемпе ҫӑкӑр пӗҫерекенсем пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Ҫӑкӑр хакне чи малтан чӗр тавар хакӗ витӗм кӳрет. Кунта ҫӑнӑх, ҫу, ҫӗпре, сахӑр кӗрет. Ҫапах та тӗп компонент ҫӑнӑх. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне 900 пин тонна тырӑ пухса илнӗ пулсан кӑҫал тухӑҫ 578 пин тоннӑпа танлашнӑ. Ку ҫанталӑк типӗ тӑнипе ҫыхӑннӑ. Ҫакнашкал лару-тӑру ытти регионта та. Ҫавӑнпа та тырӑ хакӗ йӳнелессе кӗтмелле мар. Ҫӑкӑр хакӗ ӳснине те палӑртаҫҫӗ хулара пурӑнакансем. Ку лавккара уйӑх каяллах урине 26 тенкӗпе туяннӑ пулсан паян енчӗке 28 тенкӗ таран ҫӳхетмелле. Магазин захожу, все дороже, дороже. Лавккана кӗретӗп те хаксем пысӑкрах та пысӑкрах. Ҫӑкӑр та хакланчӗ. Малтан 22 тенкӗ пулнӑ пулсан, халӗ батон 26 тенкӗ тӑрать. Паянхи кун Чебоксарский хлебозавод тупӑшлӑ ӗҫлеме пултараймасть, мӗншӗн тесен питӗ хаксем ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫӑнӑх ӳсет, тип ҫу, сахӑр хакӗсем пӗрмаях ӳссе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа пире питӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ кирлӗ. Ҫӑкӑр хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе Раҫҫей Правительстви ятарлӑ программа йышӑннӑ. Федеральный программа, ҫӗнӗ программа ӗҫлесе карӗ кӑҫалтан. И ҫӑнӑх туса илекенсем кӑҫал 40 миллион тенке ытларах федеральный бюджетран илме май килчӗ вӗсен. Ҫавӑн пекех пирӗн хлебозаводсем кӑҫал кашни тонна сутнӑ ҫӑкӑршӑн 2000 тенкӗне яхӑн пӗрремӗш раз федераллӑ ҫак субсидине илме пултарчӗҫ. Регион шайӗнче те патшалӑх пулӑшӑвӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӑнӑх туса илекенсем валли ҫапла 25 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Владимир Егоров, Николай Скворцов. Тӑватӑ хутлӑ медицина реабилитаци корпусӗ, сывалма килекенсем валли хӑна комплексӗ, Шупашкарти федерацин травматологи тата эндопротезировани центрӗнче ҫитес вӑхӑтра вӗр-ҫӗнӗ икӗ ҫурт хута каймалла. Строительство ӗҫӗсем мӗнле пынине Олег Николаев вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Благодарность президента Российской Федерации объявлена Синдюкову Айрату Рашитовичу. Ҫӗршыври чи лайӑх ортопедсенчен пӗри, медицина ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, пай пуҫлӑхӗ. Раҫҫей Президенчӗн тавне тивӗҫнӗ Айрат Сюндюков медицина тытӑмӗнче вуннӑ ҫул ытла ӗҫлет. Халӗ Ӗпхӳ каччи доктор степенӗ илме ӗҫ ҫырать. Пушкӑрт Республикинчен куҫса килнӗшӗн пӗртте кулянмастӑп, хуравларӗ Айрат Рашитович Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн ыйтӑвӗ ҫине. Центрти оборудовани вӗр ҫӗнни. Кунти хатӗр-хӗтӗр тӗрлӗ йывӑр операцисене тума май парать, палӑртать тухтӑр. В прошлом году мы работали с пациентами. Иртнӗ ҫулта пандеми вӑхӑтӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсемпе ӗҫленӗ. Пирӗн центрта темиҫе инфекци стационарне хута янӑ пулнӑ. Манӑн ӗҫтешсенчен кашниех хӗрлӗ зонӑра ӗҫленӗ. Йывӑрлӑхсем сахал мар пулнӑ. Ковид-19 амакпа чирлекенсене сиплеме вӗренмелле пулчӗ пирӗн. Кӑшӑллӑ вирус ҫурӑм шӑммине амантсан тата ытти чирсенчен сипленнӗ хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетмелле. Ҫак тӗллевпе кунта пӗлтӗр тӑватӑ хутлӑ реабилитаци ҫуртне ҫӗклеме пуҫланӑ. Паянхи куна корпусӑн 96 проценчӗ хатӗр. Халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ корпус хута яни 10 000 ытла ҫынна операци тума май памалла, палӑртрӗ центрӑн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев. Ҫитес ҫулта корпус пӗрремӗш пациентсене йышӑнасса шанать вӑл. Медицина реабилитаци корпусӗ патшалӑх тӗревӗ пулӑшнипе ҫӗкленет пулсан, хӑна ҫуртне тума вара центр хӑйӗн укҫине хывнӑ. В общей сложности 32 миллиона строительства, но плюс еще тут оборудование и так далее, где-то около 35 миллионов. Хӑна ҫуртӗнче сывлӑх енчен хавшак, кӳмесемпе ҫӳрекенсемшӗн те меллӗ пулмалла. Вӗсем валли кунта пӗтӗм майсем туса панӑ. Ӗҫлесе илнӗ укҫана сыватмӑш хӑйне аталанма тӑкаклани савӑнтарать. Ку шур халатлисен ӗҫӗн пахалӑхне ӳстермелле, палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Предпринимательсен прависене хӳтӗлемелле. Усламшӑн регионсен рейтингӗ ятпа иртнӗ пӗчӗк тата вӑтам предпринимательсен Пӗтӗм Раҫҫейри конференцийӗнче те ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Ӗҫе кӳленме шикленмен, хӑйсем ҫине пысӑк яваплӑх илнӗ хастарсен прависене хӳтӗлеме Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе икӗ ҫул каялла «За бизнес РФ» платформа туса хунӑ. Ӗҫлӗ ҫынсен пуҫарулӑхне пулӑшса пырас енӗпе вӗсен умне тухса тӑракан чӑрмавсене сирме пулӑшассипе Чӑваш Енре ҫине тӑрса ӗҫленине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫавӑнпах ятарлӑ координаци ларӑвне те республикӑра туса хунӑ. Пухӑннисем бизнеса пӑшӑрхантаракан чылай самант ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Кунта гражданла право, уголовлӑ право ыйтӑвӗсен йышӗнче чикӗ уҫӑмсӑрри те кӗрет. Суд тенкелӗ ҫине те сӑлтавсӑр лартать. кӑларакансем Раҫҫейӗпех тупӑнаҫҫӗ. Конференци вӑхӑтӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата «За бизнес РФ» платформа тӗп директорӗ Елена Сидоренко пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республикинче паян ҫак мероприятине ирттерни пирӗншӗн питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн эпир куратпӑр ӗнтӗ ҫак «За бизнес» организаци федераци шайӗнче ӗҫлекен организаци пирки эпир вӗсен паянхи кун лайӑх практикисене илме пултарӑпӑр. Вӗсем ӗнтӗ хӑйсен енчен пирӗн республикӑра тӗрлӗ ӗҫсем мӗнле пулнине пӑхса, тӗпчесе ӑна Раҫҫей Федерацийӗнче усӑ курма пултарӗҫ. Сӑмах май, паян Чӑваш Енре ал 7 пин пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхӗн субъекчӗсем регистрациленнӗ. Вӑл шутра 14 пинӗшӗ хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре вӑрманта ӗҫлемелли тимӗр утсем кӑларма пуҫлӗҫ. Вӗсем хальхи тракторсенчен ҫаврӑнӑҫуллӑрах, меллӗрех пулмалла. Хуҫалӑх ӗҫӗсемпе пӗрлех вут-ҫулӑмпа витӗмлӗрех кӗрешме пулӑшмалла. Тимӗр утсем туянма республикӑра ятарлӑ программа пулӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пӗлтерчӗ. Кунта вӑрман ӗҫченӗсен кунне паллӑ турӗҫ. Вӑрман патшаран та пуян. Вӑл кашкӑра ҫеҫ мар, ҫынна та тӑрантарать, тесе авалтан ахальтен каламан. Вӑрманпа юнашар пурӑнакан нихӑҫан та выҫӑ вилмен. Чӑнах та, вӑрман ҫитерет, ӑшӑтать, сиплет. Унӑн пуянлӑхӗпе тӗрӗс-тӗкел кӑна усӑ курмалла. Кашни вӑрман ӗҫченӗ ҫакна тӗпе хурать. Вӑрнарсем, сӑмахран, така кӑмпипе мухтанаҫҫӗ. Сакӑршар, вуншар килограмм пулать. Пӗр кӑмпи? Пӗр кӑмпи. Пӗр мӑйӑх пӗр татрӑм кӑҫал пӗр кӑмпа. Барал усӑлли? Вӑл усӑллӑ вӑл женский темскер амаль тӑваҫ типӗтсе. Я вуна типӗтеп. Типӗтеп те вара сӗтпе пӗҫереп те. Ҫемҫе кӑмпа мар пӗҫерсессӗн хытӑ нӑтӑрт-нӑтӑрт туса чӑмласа ҫиен. Питӗ тутлӑ пулать. Паллах, вӑрман кӑмпапа кӑна пуян мар. Канаш вӑрман хуҫалӑхӗнче, тӗслӗхрен, тӗрлӗ курӑк пухаҫҫӗ. Пухаҫҫӗ кӑна мар, вӗсенчен хӑйсемех чей хатӗрлеҫҫӗ. Килте хӑнӑхтарнӑ пӗчӗк шарӑн ҫунаттисене касса килте чӗпе кӑлараҫ. Кӑлараҫ-и? Да. Нумай кӑлараҫ вара? Хӑҫан мӗнле, вунпилӗкшер, вуннӑшер. Ну, ҫанталӑкран килет. Кӑҫал лайӑх тухрӗ, кӑҫал ҫанталӑк ӑшӑ пулчӗ. Кӑмпа, курӑк, ҫырла, чӗрчунсем. Вӑрман пуянлӑхне усӑ курма кӑна мар, упрама та пӗлмелле. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви ятарлӑ техника туянать. Кӑҫал кӑна йывӑр тиевлӗ тӑхӑр автомашина тата тӑватӑ трактор илсе килнӗ. Вӗр ҫӗнӗ тимӗр утҫине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та лармасӑр чӑтаймарӗ. Унчченхи шоферсемпе танлаштарсан пачах та урӑх машин. Паянхи шайра тунӑ стандартсемпе машина питӗ аван. Вӑйӗ те пур чувствуется. Вӑрман валли питӗ лайӑх шутлать. Вӑрман валли питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен тӗрлӗ ҫӗре кӗрсе тухма пулать. Ну, от пилӗк ҫын, ултӑ ҫын таран ҫын ларма пулать. Курав хыҫҫӑн вӑрман хуҫалӑх ӗҫченӗсен спартакиади пуҫланчӗ. Вӑл виҫӗ тупӑшуран тӑрать. Хупӑ тӑрӑх йывӑҫа палласа илесси, палӑртнӑ вырӑна шыраса тупасси тата пӗрлештернӗ эстафета. Пӗрене урлӑ чупса каҫмалла, ҫук пушара сӳнтермелле, савӑта шывпа тултармалла, чӑрӑш йӗкелне витрене лектермелле, михӗ тӑхӑнса чупмалла тата ытти те. Пӗрлештернӗ эстафетӑн пӗр тӗрӗслевӗ вутӑ ҫурасси. Пиртен кашниех ялта пурӑнакансем сахал мар вутӑ ҫурса курнӑ. Эпӗ те хам вӑя тӗрӗслесе пӑхма шутларӑм. Тӗрӗслевпе вутта тӑватӑ пая пайламалла. Эпӗ те пайларӑм тӑватӑ пая. Професси уявӗнче палӑрнисен шутӗнче Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗ Альбина Надеждина та пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӑрманҫи хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Ку тытӑмра Альбина Арсентьевна 40 ҫула яхӑн ӗҫлет. Ман атте ача чухне кастӑвап вӑрманпа питӗ туслӑ пулнӑ. Вот ҫавӑнтан юлнӑ, наверное. Пирӗн вӑрман ҫинче ӗҫ питӗ нумай. Вӑрманне лартмалла, ӳстермелле, пӗчӗк ачана пӑхса, пӑхнӑ пекех пӑхса усрамалла. Вӑрман ҫӗр чӑмӑрӗн ӳпки те. Вӑл пире таса сывлӑшпа тивӗҫтерет. Ҫут ҫанталӑкӑн ытти пуянлӑхӗ пекех ӑна та типтерлӗ усӑ курма пӗлмелле, теҫҫӗ вӑрманҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Чӑваш халӑх йӑли-йӗркине сӑрӑ урлӑ кӑтартса паракан, тӗнчипех паллӑ ӳнерҫӗ Праски Витти 85 ҫул тултарчӗ. Сумлӑ уява вӑл Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче тӑванӗсемпе, ӗҫтешӗсемпе, куракансемпе пӗрле кӗтсе илчӗ. Унта чӑваш юрри, живопись, эмаль, графика курав уҫӑлчӗ. Пӑрӑски Витти ятне паян Чӑваш Енре ҫеҫ мар, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сумлӑ ӳнерҫӗн картинисем Бельгире, Болгарире, Германире, Венгрире, Грецире, Америкӑри, Словакире, Францире тата ытти ҫӗршыври музейра та упранаҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсенче халӑхӑн историйӗ, хальхи пурнӑҫ, культура палӑрать. Эп хӑш чух хам шухӑшсене ӳкереп. Хам шухӑшра тӑван халӑх. Тӑван халӑхӑн тумтирне, йӑлине, мӗне ӗненнине, мӗнле пурӑннине ҫавсене кӑшт ӳкерсе хӑварасшӑн пултӑм. Нумай-нумай япала улшӑнса пырать, хӑшне-пӗрне манса кайма тытӑнатпӑр. Виталий Петрович чи малтан эмаль техникипе ӗҫлеме тытӑннӑ Чӑваш Енри ӳнерҫӗсенчен пӗри. Унӑн пултарулӑхне республика ертӳлӗхӗ те пысӑка хурса хак парать. Виталий Петрович, сире чи малтанах сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Сире ырлӑх-сывлӑх, телей, малалла та пире хитре ӗҫсемпе савӑнтарма сӗнетӗп. Ҫавра ҫулхи уявпа саламланипе пӗрлех республика ертӳҫи Олег Николаев Праски Виттин темиҫе ӗҫне Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ валли туяннине пӗлтерчӗ. Картинӑсем музейра ирттерекен мероприятисене пуянлатӗҫ. Хальхи цифра технологийӗсем чӑваш халӑхӑн пуян йӑли-йӗркине тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче ытларах кӑтартма май парӗҫ, палӑртрӗ вӑл. Куравра 250 ытла ӗҫ вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе киленме, сӑрӑ вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеме тӗрлӗ професси ҫынни те килсе ҫитнӗ. Пирӗн халӑхӑн историпе, мифологипе ҫыхӑннӑ, пирӗн халӑхӑн тӗп шӑнӑрӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем чӑнах та хӑшне кроссворд пекех вӗсен тупсӑмне пӗлес пек. Унта фотографи мар, вӑл халӑхӑн ҫапла тӳррӗн кӑтартакан сценарисен тӗп шӑнӑрӗсем пулаҫҫӗ. Виталий Петрович ҫитӗнекен ӑрушӑн та пысӑк тӗслӗх. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсем, юрӑҫсем, поэтсемпе ҫыравҫӑсем, пултарулӑх ҫыннисем паянхи кун та канашсене ыйтма ун патнех пыраҫҫӗ. Пирӗн шкула Праски Витти ячӗпе хисепленсе тӑрать. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Виталий Петрович пирӗн шкулта хӑйӗн икӗ пысӑк ӳкерчӗкне парнеленӗ. Вӑл ӳкерчӗк ҫинче Ҫеҫпӗлпе Константин Васильевич Иванов. Ачасем пӗчӗклех унӑн ӳкерчӗксене курса пӑхса тӗлӗнеҫҫӗ. Праски Витти халӑх пурнӑҫӗ ӳнерте ҫырӑнса юлтӑр тесе малашне те тӑрӑшас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин. Ҫуралса ӳснӗ тӑван ҫӗре епле юратмӑн-ха? Унӑн илемӗ тата мӑнаҫлӑхӗ юратнӑ ӗҫе пурнӑҫлама хистет тесе палӑртаҫҫӗ черчен чуннисен ӳнерӗ ятпа уҫӑлнӑ курав авторӗсем. Пир ҫинче калӑпланнӑ ҫутҫанталӑк пулӑмӗсем, ҫут тӗнче хӑвачӗ, тӑван кӗтесе сӑнлакан пейзажсем, хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑракан картинӑсем куравра илем тӗнчине путараҫҫӗ. Сӑрӑ ӑстисемпе эпӗ те куҫа-куҫӑн тӗл пулас терӗм. Мӗн авалтан чӑваш ҫӗрӗ хӑйӗн илемӗпе кирек епле ҫынна та тыткӑнлама пултарнӑ. Ахальтен мар пулӗ, ӳнерҫӗсем те ҫак илеме, мӑнаҫлӑха пир ҫинче сӑнласа пама тӑрӑшнӑ. Илемлӗ вӑрмансем, уй-хирсем, вӗҫӗ-хӗррисӗр юхан шывсем пӗтӗмпех пир ҫинче илемлӗн хӑйсен вырӑнне тупаҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти туслӑхсен ҫуртӗнче уҫӑлнӑ куравра та ҫак илемпе киленсе хавхаланма пулать. Курава ахальтен мар пулӗ черчен чунлисен ӳнерӗ тесе палӑртнӑ. Чӑнахах та, курава йӗркелекен, кунта хӑйсен ӗҫӗсене тӑратакан авторсем илеме чунпа туяҫҫӗ. Любовь Романова тата Наталья Соловьева хӗр-туссем хӑйсен ӗҫӗсенче тӑван кӗтесӗн илемне, илӗртӳлӗхне кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Ку картинӑсене ҫырма хавхалантарать хамӑр вырӑнсем. Пӗрле ӳссе ҫитӗннӗ ялсем. Унта кайса киленсе, кӑтартас килет ӳкерсе вӗсене. Асра тытса юлма, упраса, перекетлесе пурӑнма. Кунта чи асӑнмалли ман хамӑн шӑллӑмпа пӗрле пленэре кайнӑ ӗҫ пулӗ вӑл. Свияжск ялӗнче ӳкернӗ картина. Курава халӑх йышлӑн пухӑннӑ. Кашниех картинӑсемпе киленсе илем тӗнчине путма, ӳнерҫӗсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса хутшӑнма пултарчӗ. Ӗҫтешсем те курава тӑратнӑ ӗҫсене пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Лайӑхсем, молодцы, сывлӑх сунатӑп вӗсене. Малалла та ҫын пек выставкӑна хӑйсен ӗҫӗсене тӑратса пыма. Вот. Ӗҫсем лайӑх, лайӑх ӗҫсем. Ну, Соловьева Наталья Николаевна эп ӑна тахҫанах пӗлеп. Пӗр-ик ҫул каялла эпир ӑна председателем суйларӑмӑр. Союз художников хамӑрӑн мӗн обществӑн И вот мӗн сӗнес килет, сывлӑх сунас килет. Малалла та ҫам пек ӗҫлеме сывлӑх сунатӑп. Кашни сӑрӑ, кашни тӗс пир ҫине выртса тӑван кӗтесӗн ҫут ҫанталӑк мӑнаҫлӑхне туйса илме май парать. Ял-и, хула урамӗсем-и, хӗлле е ҫуллахи ҫанталӑк-и, илем тыткӑнлать. Тӗнчене курасси лайӑххипе, савӑнӑҫлипе. Вот ҫавнипе ман мухтас килет. Кунта вот пӑхан та пӗр тӗксӗм, пӗр темле чакаланса-мӗнсе апла-капла ҫырни ҫук. Чӑваш ҫӗрӗ ӳнерҫӗсемшӗн 100 000 юрӑ, 100 000 кӗвӗ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ ҫеҫ мар, ҫак иксӗлми пуянлӑха пир ҫинче сӑнлама май паракан асамлӑ кӗтес те пулса тӑрать. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8, 926, 21, 5, 21, 21 номерпе ярса пама е шӑнкӑравласа пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.